tiempo tengo, profesora? 25 minutos, profe. 20, 25 minutos. Bueno. 25 minutos. Maitei, mba'éichapa. Mba'éichapa pende pyhare ko ára kóvapengo ñandeaty ko'ápe Asociación Cultural Mandu'arã rupive ha oñe'ẽva peẽme David Galeano Olivera, avei oĩta hína mbo'ehára katupyry Carlos Ferreira Quiñónez omyakãva Guarani Ñe'ẽ Rerekuapavẽ, Academia de Lengua Guarani, ha omotenonde hína ko aty mbo'ehára María Antonia Rojas. Upévare ame'ẽvo peẽme maitei horyvéva ko aty kóvape, romombe'use peẽme, amombe'use peẽme mbo'ehára Carlos Ferreira ha che roñe'ẽtaha peẽme pe ñane ñe'ẽ guarani rehe, mba'éichapa ojepuru va'ekue umi mokõi ñorairõ guasúpe. Pe jaguereko va'ekue ñanemandu'a opavavéva hérava ñorairõ guasu Argentina, Brasil ha Bolivia, Uruguay ndive, ha upéi katu pe ambue jaikuaáva Cháko ñorairõme, pe Bolivia ndive ñañorairõ ramo guare. Ha umi mba'ére roñe'ẽta peẽme ko pyharépe, ha'esénte avei peẽme ko aty roñeha'ãtaha rojapopaite guaraníme, roñepyrũha guive opaha peve guarani ñe'ẽme. Mba'ére roiporavo guarani ñe'ẽ ha mandu'arã ndive rog̃uahẽ peteĩ ñe'ẽme og̃uahẽpotaiténgo pe guarani ñe'ẽ ára, el 25 de agosto, péango guarani ñe'ẽ ára, tuicha mba'e. Ha upévare mba'éicha ikatu ñande ñamomorã, ñamongakuaave, ñamombareteve pe ñane ñe'ẽ guaraníme, ñañe'ẽramo, ñañe'ẽva'erã guaraníme. Ha upévare ko árape, ko'ápe penendive, Asociación Cultural Mandu'arã rupive, rojapóta ko tembiapo mbo'ehára Carlos Ferreira ndive, guarani ñe'ẽme. Ha che ambohasáta mbo'ehára Carlos Ferreira-pe, ikatu hag̃uáicha ha'e omoñepyrũ ha iñe'ẽ raẽ ñahendúta ha upéi ae aikéta che penendive. Mbo'ehára Carlos Ferreira, che reg̃uahẽ porãite ko atýpe ha epytáma nde reñe'ẽ hag̃ua. Mbo'ehára David Galeano Olivera remotenonde Ateneo Lengua y Cultura Guarani, Guarani ñe'ẽkuaapavẽ guive, Pumomaitei, Centro Cultural Mandu'arã, ikatu haguére avei omopa'ũ pe hembiapo apytépe ko'ãichagua jekuaauka ndaha'éi katuete jaikétava hína umi tembiasakue ñorãirõ reheguáva pe mba'e amombe'uséva avei che hína ha'e pe guarani jepurupy umi umi árape, umi arýpe, mba'éichapa yma guare pe guarani avei ndaha'éi pe oje'éva hína guaraníngo ndaha'éi katuete pe ñe'ẽteete. Ha ohechaukáta ñandéve ha jahechaukáta péicha ko'ã tembiapo rupive ndaha'eiha upéicha, jaitýta umi mombe'u gua'u oñemopyendáva ha ojepytasóva añetéramo. Ha pe mba'e tuichavéva upéicharamo hína ko jaikévo ha ñaimévoma hína ñamboja'óma hína ko jasy guarani jeguerohory jaikuaágui hína pe guarani ha'eha pe ñe'ẽ oipurúva ñane retã Paraguaygua ha pe ndaha'eñónte ñane retãme avei ambue tetãme oipurúvami ohóva ko'águi omba'apo hag̃ua ajépa opavave henda rupi ajépa umívape g̃uarã avei pe guarani. Ha jaikévoma voi avei pe guarani he'íva hína ko ary guive oñepyrũma'erã ko ñane retã ombohekomokõi pe iñe'ẽ jeporupy, castellano ha guarani, péango oikókuri 22 de junio ko ary pegua 2021, pe he'iháicha pe ñande ley de lenguas guarani ñe'ẽnguéra rehegua pe ley 4251 pe vore 51 upépe he'i ojeguereko rire pe achegety ha ñe'ẽtekuaa guaraníme ikatukuaáma ojepyso he'i mbohapy ary rire he'i ha upéva oñembo ojehupytýkuri ko jasy jasy poteĩme kuri ojehupyty upéva ha upéicharamo pe guarani jeporu jaha'éma tetã oparupiete hembiapo pa'ũme ikatukuaáma upéicha jaipuru, japorandu, ñamombe'u, ñambo'e ndaheñónte ñambo'e arã guaraníme, ñambo'e jaipurukuévo guarani opa mba'épe ajépa. Upévare upéicharamo ko mba'e tuichavéva jaguerohorývo hína ko jasy ha avei jahechaukávo pe mba'e tuichavéva jaguerekóva ñande paraguayoháicha, ha'éva pe ñane ñe'ẽ, pe ñanembokatupyrýva, ñanemombaretéva ha jaikuaaukávo pe jaipurukuévo upéva pe ñande mba'ekuaa. Ha chéngo jahecha mbojoapy osẽpa che mbojoapy ko che rembiapópe, ajépa he'i ápe ndikatuiha ambojoapýpe che rembiapo hína he'i, ajépa ikatúramo nahániramo jahejátante upépe, ajépa pe che ikatúramo ág̃a upéi che momarandu ág̃a, ajépa avei pe ñañepyrũvo ñande ñamombe'u ko tembiapo jaikuaauka va'erã pe mba'e tuichave ymave ojepuru va'ekue, ndaha'éi añónte hína pe umi ijepurúva avei ojehaíkuri, ajépa ojehai ha upearãngo che ahechaukasénte, ajépa pe ko jehaipy ha'érava hína El Centinela. Ha upépengo oĩ pe togue, peteĩ togue ha'éva hína osẽ va'ekue pe jasy poapy mokõipa mokõi su papoapy poteĩpa pokõime, 1867, 22 de agosto de 1867, haimete oje oñemboty hína ko'ág̃a ofalta mbohapy ára, ha upépengo ha'e hína pe togue irundýpe he'i upépe upéicharamo umi árape ojepurúma va'ekue umi jehaipy marandu myasãi reheguáva, oñemyasãi oñembokuatiáva. Upépe omombe'u hína pe oĩha kuri pe El Semanario, ha pe El Semanario ngo he'i upépe ha'eha peteĩ mba'e ohechaukáva pe ñane retã mborayhu reheguáva. Ha'e upéicha pe he'i pe ñepyrũ ypy va'ekue he'i, ha ojapo heta mba'e porã pe guarani jepurupy jave pe ojehaíva pe umi árape, ajépa upéva ja'eséramo hína ndaha'éi a hína jamombe'ukuévo ko'ág̃a ramo hína, ko'ág̃a upéicha jahecha pe guarani pojesuítico ja'e chupe térã Independencia rire, ñane sãso rire, mba'éichapa avei oñepyrũma ojeguereko, ajépa, avei kavichu'ípe ahechaukáva peẽme, ko avei oñepyrũ osẽ ko mba'e tuichaitereíva, marandu hai, oñepyrũva ohechauka, ajépa, pe ñande retã rembiapo, ha avei el cacique Lambaré, avei el centinela, Ha umía mba'e upéicha pe mba'e oñepyrũva ojehaipy akue umi árape ha ohechaukáva pe mba'e pe tuichavéva hína ha'e ojepuru va'ekue. Ha umi árape ngo. Ko'ág̃a ikatúma ehechaka. Néi, aguyje, ndaikatúi gueteri he'i chéve. Ndaikatúi gueteri he'i. Néi, oĩ porã. Ha upéva Oĩngo peteĩ hendápe he'íva ko maranduhai El Centinela ha aguenohẽ upéva hína pe 25 de abril de 1867 ha upépengo he'i castellano-pe ambohasáta guaraníme amoñe'ẽnguévoma voi hína he'i opavave tetã oguereko iñe'ẽ he'i. Ha pe ñe'ẽ ha'e hína pe ohechaukáva pe tetã mba'éva, ha oñe'ẽramo pe iñe'ẽme he'i pe yvypóra ohechauka pe ijerovia, ipy ha iguerovy'a he'i pe ñane retã rehe. Upévare he'i ore he'i pe el Centinela avei roguenohẽta guaraníme ha'égui hína pe ñande ñe'ẽ pe ohechaukáva ñande ha'éva ha upéva rupive ha'e pe mba'e tuichavéva ko maranduhaípe oñeguenohẽtava hína castellano ha guaraníme he'i pe upéicharamo jaikuaa upe ary pe kuatia ñepyrũpýma voi ojapo kuri péva omombe'úvo hína, ajépa. Jahechámo upéicha ã tembiapo ha'e pe mba'e tuichaitereíva. Ha oĩ ipype hetaite iñe'ẽ ojepurúva, ndaikemo'ãi asy ko'ág̃ape umi ñe'ẽ ojepurúva hína pe ymaite guivéma hína pe ñe'ẽ reheguáva, ajépa. Ha ndaikuaái ojehechakuaápa hína ko'ág̃a. Ojehecháma. Néi, aguyje, upéicha jahechakuaa. Néi, ápe, he'iháicha ápe jaguereko ahí pe ñepyrũpýkuri pe centinela, ha ko'ág̃a jahechakuaa hína pe kavavichu'i ha ha péva oñepyrũ upéicha ko pe ary, pe oñepyrũ va'ekue osẽ hína kuri ha jehechakuaántengo mba'éichapa hína osẽ va'ekue amoite Paso Pukúpe, ajépa pe tetã pehẽ ñe'ẽmbuku, pe pa'apy jasypo, su poapysa, poteĩ, poteĩpa pokõime, ajépa osẽ va'ekue upéicha ko'ã mba'e tuichaitereíva ñane pytyvõ jaikuaa hag̃ua. Ápe jahechakuaa avei avei pe centinela mba'éichapa oñemonohẽ va'ekue ta'anga ogueraháva katuete ojeguero okaguaíva umi árape oiko va'ekue umi tetã ndive, ajépa. Jahechakuaa upéicha ápe mba'éichapa hína pe centinela rehegua. Aveíngo ndaha'éi añónte upéva osẽ, osẽ aíkuri pe cacique Lambaré, ajépa pe guaraníme, pehechaháicha ápe jareko avei pe guarani cacique Lambaré rehegua ha jareko avei upéicha pe okára potykuemi. Che añeha'ãta aikeve ko'ág̃a pe okára potykuemi rembiapópe péva pe mba'e tuichavéva hína ojehecháva ha ápengo oĩ avei osẽ va'ekue okára potykuemi el 22 de julio he'i oñeñapysẽ va'ekue 1922-pe ha oĩ avei pe revista Ñande surgida 1958 ha el semanario El Enano en 1962. Ajépa. Ko'ág̃a che añeha'ãta aike jajapo hag̃ua peteĩ techa, peteĩ techa pe okára potykuemi guive, ha'éva péicha pe mba'e tuichavéva ha mba'e aguerohoryetereíva ikatu haguére avei ohechauka ñandéve peteĩ guarani ojepurúva upe umi árape. Osẽ, ojekuaápa ko'ág̃a? Ojekuaa. Néi, ave péicha peẽ pehecháramo hína pe okára potykuemi ñañepyrũma voi he'i upépe okára. Umi árape osẽ va'ekue, 1922 guive ha'e oñepyrũ osẽ Emoĩ chupe 2000 ári peve hína, ma oñeguenohẽ mbohapy, mbohapy sa rupi osẽ kuri kóva, ajépa, ha upépe he'i okára potykuemi aja umi mba'e omombe'upýva umi oho va'ekue oñorairõ umi árape ha ohechaukáva pe hembiandu, pe iñangata, pe iñapytu'ũ, pe mba'e techaga'u reheguáva, ha upearã upéicha ombokuatia umi oguerekóva ipype ajépa. Ha pe upéicha ha'e pe mba'e tapicha iñaranduvéva, ikatupyréva, katupyryvéva ombokuatiáva pe oñandúva ha'e Emiliano R. Fernández ajépa, Emiliano Rivarola Fernández ajépa he'i ápe pe pysyrõhára oñohova'ekue avei oipysyrõ pe ñane retãme ajépa. Ambohasamíta kóva oĩgui hína ambue mba'e ahechaukaséva ha ápe ñañepyrũ upéicha umi ñe'ẽ mba'éichapa umi árape ojepuru va'ekue ajépa kóva he'iháicha ápe ha'e hína pe jahechakuaáva pe ijepurupy. Amboguevimíta ikatu hag̃uáicha jahechakuaa kóva ohaihákuri Emiliano ha upépe oñepyrũramo oipuru pe ñe'ẽ guarani rehegua. He'i ápe mba'érepa upe Nanágua nema'ẽ vaípe oikóva noimo'ãi nune avave avavépe pe oimeha korasõhe Paragua ruguy apyre heta hetamiri hetamire oñorairõva Viva el Paraguay he'i he'ívo omyasãi'ỹva'erã imano he'i chénte pe che po'a ivaíva asẽmi vove upégui he'i che rakykuerépe oikóma sarambi churuchuchu he'i. Mba'éichapa umi aguenohẽ pe mi ñe'ẽ umíva ijehegui ajépa pe churuchuchu ajépa ha he'i ambyasýrõ ambyasyve ajahe'o che py'aitégui Péro Nanágua de Gloria oikove ha ha ahendu he'i aja. Oikove va'erã voínte pórke upépe oime soldado victoria o muerte he'íva upe quinta división upe Nanágua ko Nanágua ha hese chemandu'ávo ajura che ave ko'águi voluntad y decisión he'i. Ha upépe péicha oñepyrũ omombe'u ha mba'éichapa ohai ajépa, mba'éichapa oipuru ã ñe'ẽ upe umi árape ajépa ndajaguerekói va'ekue pe achegety ko'ág̃a jeguerekómava hína, jepéramo ndaha'éi pe jehai hag̃ua peteĩ mba'e apañuãi ohai hag̃ua ha omombe'u hag̃ua hakuérape oñandúva ajépa. Ápe jahechamíramo hína avei he'i Nanagua rire Nanagua va'erã he'i, vivo reiete aipo Boquerón toñe'ẽ Nanagua te'i añetegua ha che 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 tam ha che tambo viva quinta división he'i. Néi oipurúvo péicha he'i ápe taimbiti pukavy he'i ajéva mba'éichapa umi oñemoĩma ojehaíma va'ekue ha upéicha kuéra oipuru avei umi mba'e mi ñe'ẽ reheguáva hína ajéva. 1963 guare ko tembiapo jepéramongo Jahechakuaa upéva mba'éicha umía akóinte ojepuru va'ekue, ajépa. Amanterei ko'ag̃aite peve oĩ gueteri ñe'ẽ guarani oñeguenohẽva upéva ja'e hína pe guarani oguerekohápe ijepurupy ymáme hetaiterei ñe'ẽ ko'ág̃a sapy'ánte ñanderesaráita ndajaipurumemégui. Ndaha'evéima upéicha upe tapiaite jaipurúva, ñaikotevẽva upéicha avei jahechamívo, jaguerohorývo, jahyvykóivo ã tembiapo ruve jahechakuaa upéicharõ hetaha oĩ ñe'ẽ iporãitereíva ha omombe'upáva pe ja'eséva guive, ajépa. Oĩ avei peteĩ ndaha'eñónte péicha ñorairõ rehegua, oĩ avei pe mborayhu ojejapóva umi umi ojeguerekóva pe kuñáme g̃uarã. Ahechaukase peẽme mba'épa hína peteĩ purahéi osẽ va'ekue upépe oipuru va'ekue hakuéra hetaiterei ñe'ẽgui oĩ ipype ajépa añetetépe mba'éichapa hakuéra ikatupyry ã mba'e jepurupýpe ajépa. El campamento, al campamento del Chaco he'i ajépa. Al campamento de la trinchera ñahaimbe'e ñande kyse he'i. Mba'éichapa ha'ekuéra oipuru upépe pe contexto-pe he'ikuévo hína ñahaimbe'épe ñande kyse. Y al repliegue de la bandera boliviano-pe ñamosẽ. Oiméne algún gato encerrado boliviano-pe omboobliga ajevénte oñembocerrado si hetáma ja alecciona he'i. Ku Bahía Negra o Pacheco ha upéi Vanguardia y Boquerón Pitiantu tapeguare guare ko ndogueroviái umi ladrón he'i. Ha toikuaáke en su conciencia ja'e ja'e kueranteha la ou porque opáma ko la paciencia ja opáma la ñembojaru he'i. Ya que el cholo de Aragán ñande Chákope osororo ha iflamante che yatagán chemohemói la ñorairõ he'i. Mba'éichapa ápe avei omoñe'ẽ, ajépa omombe'u hína mba'éichapa ha'kuéra nda'eipy'amirĩete voi ja ohoséma voi upéicha avei oipysyrõ pe ñane retãme. Al repliegue de la bandera usurpador ya atropella el asalto y en su trinchera con bravura ja regolla he'i. Ñande jyva niko de rayo he'i. Ha como auténtico guerrero en nobleza de paraguayo mucha dulzura al prisionero he'i. Hetaitéma jasoporta umi animal de más ikose he'i. Tekotevẽ jarrepunta si la Chaco ñande mba'e he'i. Los cholos siempre soñarán la ñande río Paraguay pero el coraje del guarán he'íma namba'e na nemba'erãi he'i. Campamento de la trinchera ñahaimbe'e ñande kyse y al repliegue de la bandera boliviano-pe ñamosẽ he'i. Ha péicha jahecháramo mba'éichapa ha'ekuéra oipuru umi ñe'ẽ yma ha sapy'ánte umi apytépe avei oĩ ndajaipurúiva ha oipuru avei péicha ombo hyapu guaraníma ikatu hag̃uáicha omombe'u avei pe he'iséva, ajépa. Oĩ ambue avei ohechaukáva ñandéve mba'eichaitépa ñorairõ rehegua hakuéra umi árape oñeha'ãva oñeha'ãva omombe'úva péicha pe oñandu va'ekue pe Ápe mba'éichapa ha'kuéra he'i, he'i mi recuerdo he'i. He'i ápe fúlgida hora de la alborada hataindy mimi che pytyvõ he'i, e inquieta tregua callada ambojehyvy'ýva che korasõ he'i. Al amigo que hoy ya duerme hapykuerégui ijapopy Doy por el viento a los amigos, ñe'ẽ arekóva iñomimby. Peteĩ ñe'ẽ iporãitereíva ajépa mba'éichapa ha'kuéra ohechauka ikatupyryeteihápe oipurúvo pe guarani ha ndaha'éi ojehekombo'e va'ekue ha'égui hína pe ñe'ẽ pe ñe'ẽ Paraguái teete ojepuru va'ekue umi ñorairõ guasu javeve aja. He'i ápe ahí, allá en la selva del occidente, oime, oime je upépe ku nde tyvy, en un ignoto lugar distante, ndorohechavéima nde che, che, Nde che ryvy. Solo tu recuerdo grabo en mi mente añongatúne aikove aja, y el día de mi cuerpo sea inerte ne rendápe chavétaha. Néi, upéicha ko'ã ha'e hína Concepción, febrero 1933, Pedro Sindulfo Sánchez jepurupy aja. Y un poco acá de vocabulario guaraní, mba'éichapa ha'kuéra umi árape oipuru va'ekue, ajépa. Ápe jahechakuaa he'íramo hína pysyrõ, defensa, apyre'ỹ, eternidad, tetã reko, patriota, mba'apo, mba'e'apo, hazaña, marãha, guitarra, ñandeko, ñande, mandeko, historia, tory, gloria, potãvi, suerte, destino, mano, manorã, muerte, ta'ỹngue, nervio, arakatupyry, oteavy'apavẽ, felicidad. Néi, upéicharamo jahechakuaávo hína ã mbykymi ñañe'ẽramo ã mba'e guasu, ã mba'e tuichaiterei ha'éva hína guarani jepurupy oñehechakuaáva upéicharamo pe ndaha'éi pe oje'évante oñemombe'úvante ñandéve ojekuaágui upéicharamo pe guarani ha'e va'ekue peteĩ tembipuru ndaha'éi añónte avei pe ñorairõ ha'e avei tembipuru ojehechauka hag̃ua oñemombe'u hag̃ua pe kuñáme pe imborayhu pe tetãme tapichápe térã mba'e opaichagua mba'e oñemombe'use oñemombe'uséva ápe jahechávo ipahaitépema hína ikatu hag̃uáicha pe oike avei mbo'ehára katupyry David omombe'u ñandéve hetave mba'ekuaa ã guarani jepurupy rehegua ha'éva pe campamento Cerro, Cerro León reheguáva. Ha upépe ikatu jahechakuaa mba'eichaitépa umi ñe'ẽ ojepurúva ha ohechaukáva ha oñomíva ipype mba'e oje'eséva oikuaa'ỹva ambuekuéra ha ñande paraguayoháicha jaikũmbýva ha jaikuaáva. Hoy día los bolivianos ndorrespetái ñane mojone ha jaje'óike los hermanos jarretoma pe Boquerón, he'i. Jaje'ói katu los hermanos ymaitéma ñane tenta umi cobarde boliviano bochinchero py'amirĩ Boquerónpema Boquerónpema je oime umi atrevido aymara jaje'ói ñarrepunta hasta el río Parapiti, he'i. Salamanca peje peje ojura oukuévo los ava'i aniche anicheve hag̃ua Boquerón orretoma guarani, he'i. Ha péina anga anga ja ojehejáma Boquerónpema jaikérõ ha ohasárõ Corralekuaguáva Fortín Yucra oataka ha oho'áma ha'ekuéra mboyvy milmbo prisionero ha upéi la hembymíva mamoitépe odispara, he'i. Mariscal Cerro Corápe toguapy topukami tohecha Chakoruguápe ojapóva guarani, he'i. Lorenzo del Valle, este, 1933. Néi, upéicharamo jahechauka upéicharamo oĩha hetaiterei péicha jehaipy ojeguereko va'ekue ha oĩva ipype pe guarani ha mba'éichapa avei pe okára potykuemíme ohechaukávo pe ñorairõ jaguerekoakue avei umi bolikuérandi pe guarani ojepuru pe ojeipyso pe Cháko yvýre ha ojeipurúva kyre'ỹ tetia'erã avei ha techaga'u avei péicha ogapýpe ojeheja va'ekue. Ipahaitépe ahechauka umi okára potykuemi ojeguerekóva hína ojehecháva ko'ág̃a ko'ã mba'e avei sa'inungáma ojeguerohory ha ndojehechavéi ko'ág̃a ko'ág̃a ñande jarekóramo jahecháramo upépe ha oĩ hína pe ñane ñe'ẽ oñembokuatiáva ha añete ja'éramo hína oĩha la oralidad guaraníme oĩha avei pe ijehaipy. Aguyje upéicha Centro Cultural Manduarãpe ikatu haguére omopa'ũ omo pe hembiapo pa'ũme ojapo ã mba'e jeguerohory oñemomohara hag̃ua guarani pe ijasy oñemandu'áva hína ko'ág̃a. Ko'ág̃a nendive mbo'ehára David Galeano Olivera. Aguyje mbo'ehára Kalo, aguyjeete ha ko'ág̃a che ambojoapýta ha'e oñe'ẽve ohechaukave ñandéve pe Cháko ñorairõ reheguare ajépa, jahecha mba'éichapa ojehai ha peẽ pehendu he'i Corrales 1933, heta hendápe ñahendu araka'eguarépa. Ha péante pe iporãva peichahápe ñamomba'eguasu pe guarani ojehaijepémakuri. Ha pépe oĩ avei umi ñe'ẽ upérõ ojepurúva, ha'e imandu'ákuri pysyrõ he'i, defender. Ha umíva ndaha'éi ko'ag̃agua hína, ndaha'éi ñe'ẽ pyahu. Yma guive umi ñe'ẽ oĩma guaraníme. Ha pe che ahechaukaséva ko'ág̃a amombe'uséva peẽme ajépa pe ñorairõ guasu upe mboyveguare. Peẽ peikuaa porã hína pe 1864, 1870 peve ñande jaguereko peteĩ ñorairõ ijetu'úva ñande rejavaipaite va'ekue, ha pépe Argentina, Brasil ha Uruguay ndive. Pévape oñembohérava España ñe'ẽme Guerra de la Triple Alianza. Ha péva rehegua ni oiporã jaikuaami pe guaraníngo ymaite guie ko'ág̃a peve, pévango pe mba'e guasuvéva ñande jaguerekóva ñanembojoajúva, ñanemopeteĩva, ñanemombaretéva. Ha ojeity mboyve ñande ári umi argentino, brasileño ha uruguayo ñepyrũrãme, ha'ekuéra oikuaamavoíkuri ñande jarekoha peteĩ tembipuru imbaretéva pe ñanembojoajúva ha'éva pe guarani. Upévare ha'ekuéra he'i jepi ojoapytépe, umi mbohapy tetãmegua mburuvichakuéra he'i jepi ñande jajukaséramo, ñambogueséramo Paraguái retã, tekotevẽ jajukara'ẽ guarani ñe'ẽ. Pe guarani ñe'ẽ jajukávo ndahasymo'ãvéitama ñandéve ñambyai hag̃ua ha ñambogue hag̃ua Paraguái retã ha ñañemomba'éta Paraguái retãre. Ha umía reheguáva, peteĩva ñe'ẽ opyta va'ekue mandu'arãme ningo pe Argentina ruvicha ha upérõ guare ha'éva hína pe iñe'ẽnguépe opytáva ñandéve. Péango pe he'i va'ekue ha'e jajukaséramo Paraguáipe jajukara'ẽva'erã pe iñe'ẽ. Ha oñepyrũ pe ñorairõ, oñepyrũ pe ñorairõ ha ohasávo pe umi ary 1867-pe López ohenói umi oikuaavéva guarani ñe'ẽ. Umi apytépe oĩ va'ekue Juan Crisóstomo Centurión ha oĩ va'ekue avei Luis Caminos. Irundy tapicha katupyrýpe ohenói. Amoite Paso Pukúpe, Ñe'ẽmbukúpe. Ha he'i chupekuéra, Peñemoĩmína peteĩ ñe'ẽme ha pejapomi peteĩ achegety. Ha péa jaipurúta jahai hag̃ua guarani. Ha ha'ekuéra oguapy pépe ha ojapo pe mba'e guasuete ha'éva hína pe kuatia. Ha péva rupive, pe jehai ha'ekuéra omohenda va'ekue rupive. Upéi oñepyrũ pe opa mba'e oñembohasa oñemyasãi guaraníme. Ha pépe ohechaka haguéicha ñande mbo'ehára Carlos Ferreira, oĩkuri El Centinela, jahecha avei ha'e ohechaka ñande El Kavichu'i, oĩ avei El Cacique Lambaré ha oĩ La Estrella, irundy oĩ va'ekue umi kuatia haipyre, cuatro periódicos de trinchera oje'eháicha. Ha pépe mba'e ojejapo ojehai guaraníme. Ha umi oñorairõva ñane retã rérape, umi Paraguái ñorairõharakuérango guaranímente voi oñe'ẽkuaa. Upéramongo ndaipóri avave ko'ápe oñe'ẽva inglés-pe, alemán-pe, chino-pe. Ñaiméva guive ko ñane retãme upéramongo guaranímente ñañomongeta, guaraníme pe ñambohasa ñane remiandu, ñane rembipota, ñane rembikuaa oĩmía guive guaraníme mbaite va'ekue. Péa pe ñe'ẽ ojepuruvéva, upévare ha'e oĩkuri peẽme. Ha'ekuéra umi mbohapy tetãmegua, Argentina, Brasil ha Uruguay oikuaa porã pe mba'e ñanembojoajúva, ñanembojoaju mbaretevéva upéramo guarani. Ha upévarengo López ojerurékuri pe achegety. Ha upépe oñepyrũ ojehai guaraníme. Ha umi ohaíva apytépengo oĩ va'ekue Natalicio de María Talavera, kuimba'e mitãrusu katupyry. Ha'éngo ohai pe kavichu'ípe. Ha oĩ peteĩ hembiapokue he'íva Ka'i jagua ha mbopi. Mbohapy añarymba ko yvy ári ndaje oĩ ojoguáva ha'anga Ka'i jagua ha mbopi, Pedro Segundo el Ka'i, Bartolomi Trel Jagua, Venancio Flores mbopi, La Triple Alianza-gua. Mbohapyve oñomoirũ ã rymba vai vai ha ojapomi el contrato oipyhývo el Paraguay. Péape ha'ekuéra natalicio ohai va'ekue ha upéi og̃uahẽva ñande rapichakuéra umi ñorairõhára pe kavichu'i rupive. Umíva rehegua ñande jaguereko hína heta, heta jehai ha 1867-pe oñemboguapýma pe jehai guaraníme. Ha upégui opaite mba'e oñembohasa guaraníme. Ha chénte ha'e jepi opavavévape, López oñe'ẽ guaraníme, oikuaa guarani ha umi ijykére oĩva avei oikuaákuri pe guarani ñe'ẽ. Pévango pe ja'ekuaáva, oiko umi ñorairõ heta hendápe ha umi ramoite ohasáva oĩ mokõi che chemandu'a jepi. Peteĩvango pe Pirivevýi peguare. Pépengo ijetu'u ha pépe peteĩ 12 de agosto ko'ẽme umi brasileñokuéra ojeity Pirivevýi ári. Ha pépe omotenondéva ñane retã upépe, oje'éva chupe jefe de plaza, pévango pe coronel Pedro Pablo Caballero, kuimba'e katupyry ohayhu añetéva ñane retã. Avavénte naimandu'ái hese ko'ág̃a, pévango tekotevẽ ñamoherakuã mombyrýpe héra. Péva pe kuimba'e katupyrýngo guaraníme avei oñe'ẽ. Ha'éngo noñe'ẽi inglés-pe, ha'éngo noñe'ẽi chino-pe, ha'éngo noñe'ẽi alemán-pe. Ha péva pe mba'e pe árape ojehu va'ekuéngo ojeity hikuái paraguayokuéra ári ojukapaite kuimba'ekuérape pe tasyo, tasyo he'ise hospital, oĩ va'ekue upépe pévango ojehapypa, oĩ seiscientos, poteĩ sa tapicha pépe omanomba va'ekue, ha'ekuéra okaipaite hikuái pe tasyo ryepýpe. Oĩ avei umi apytépe brasileño-va, ajépa. Ha jepémo upéicha ojejukapaite. Ha upéingo osẽ umi kuña, oje'e osẽ hague sa cien kuña rupi. Ha'ekuéra oreko mimíva mboka, oĩ ijapytepekuéra yvyra ipópe, oĩ oguerekóva ytaku, ogueraháva ita, ha péicha osẽ ha'ekuéra ombohovake umi brasileño. Brasileñontema oĩ pe oñorairõva Triple Alianza rérape. Ha mba'e ojehu, ha umi kuña aveíngo ndaha'éi oñe'ẽva inglés-pe, umíango noñe'ẽi alemán-pe, umíango noñe'ẽi chino-pe, umi kuñángo oñe'ẽ guaraníme, kuña pirivevyigua, umía rehe oñañe'ẽ hína, ndaha'éigo paraguaygua, umíango pirivevyigua, guarani rapo memeténgo, guarani ñe'ẽhára añoiténgo ha'ekuéra, ha osẽ pépe hikuái ha ome'ẽ hikuái pe hekove oipuruhápe ñane ñe'ẽ guarani. Ha upéi katu pe el 16 de agosto oiko jey pe ñorairõ guasu ha pépe ojejukapaite umi mitã'ikuéra ñane retãmegua. 4000 mitã'i umi apytégui 2000 ojejuka. Ha 1500 oje'e oho'a hague brasileño poguýpe ha 500 isãso ha oho hikuái ka'aguýre oho jey López rapykuéri. Ha péape mba'e tekotevẽ ñamoinge porã ñane akãme. Umi mitã'íngo noñe'ẽi alemán-pe. Umi mitã'íngo ndosapukái castellano-pe, pe imba'embyasy, pe ha'ekuéra okaipa jave pépe osapukái ha ojerure oñepytyvõ hag̃ua, ohenói isýpe. Peẽ peimo'ã ha'ekuéra ohenói isýpe chino-pe, ohenói hague isýpe coreano-pe, ohenói hague isýpe alemán-pe, térã piko ohenói isýpe inglés-pe. Nahániri, ha'ekuéra ko ohenói isýpe guaraníme. Ha pépe omanomba hikuái ojejukapa chupekuéra. Mba'e ojehúta hína upe rire? Pe primero de marzo de 1870 ojejuka López-pe ha peikuaa hag̃uánte peteĩ ára pokõindy, una semánante ohasa ha umi oĩ va'ekue opyta va'ekue ko'ápe, umi brasileño-kuéra, onohẽ peteĩ kuatia ha pe kuatiápe ha'ekuéra he'i anive hag̃ua ojepuru guarani ñe'ẽ mitã'ikuérape, mitã'ikuéra anive hag̃ua oipuru guarani ñe'ẽ mbo'ehaópe, prohibido el uso de la lengua guaraní en las escuelas. Péango pe ha'ekuéra ojapóva mba'e, mba'éicha rupi, ha péva ha'ékuri peẽme Argentina ruvicha, ha'e va'ekue Bartolomé Mitre he'i va'ekue jajukaséramo Paraguáipe, jajuka guarani. Ha opa pe ñorairõ haimete ñandejukapa hikuái ha pe guarani hekove. Ha mba'e ojapo hikuái pépe? Ñorairõ riréma, opa riréma pe ñorairõ, 1870 riréma, ha'ekuéra ojeity pe guarani ñe'ẽ ári. Ha pépe osẽ he'i hikuái, anivéke ojepuru guarani mbo'ehaópe. Ha umi mitãrusu, umi mitãkuña oikoséva mbo'eháraramo, ombo'eséva, umíva ohopa hikuái Argentina-pe. Ha amo oñemoinge pe iñapytu'ũme, amo oje'ékuri chupekuéra ág̃a peho jeývo Paraguáipe, umi oñe'ẽva guaraníme, umíva pembohérata guarango. Guarango ko'ág̃a guive umi oñe'ẽva guaraníme. Ha mba'e he'ise pe guarango? Guarango he'ise juruky'a, guarango he'ise tavy, guarango he'ise okaraygua, guarango ko mba'e ivaíva. Ha Pévango pe ha'ekuéra omyasãiva oparupiete. Ha pe ijetu'uvéva ha'ekuéra ou ko'ápe ha omombarete pe mba'e. Ñande jaikuaa ko'ag̃aite pe Argentina-pe oĩ heta he'íva peteĩ hapichápe ku ojahéi jave hapicháre, Qué guarango que sos. Está diciendo una guarangada ha mba'e ñahendu he'i jave ha'ekuéra. Péva ndopái gueteri. Ág̃a ko'ápe ndahi'aréi peve ñahendu pe guarango oje'e jave ñande rapicha guarani oñe'ẽvape. Ha péva pe mba'e yke rehe oĩ jey pe ivaivéva. Oĩ pe jurupete. Ha péva ndaha'éi tovapete, pe tovapeténgo ñande rovápe, ko'ápe ñande rova yképe, pe jurupeténgo pe ñande juru. Ha moõ rupi ñañe'ẽ guaraníme, pe ñande juru rupi. Ha upévare oĩ jave oñe'ẽva guaraníme ojejurupete, ndaha'éi ojehovapetéva, ojejurupete. Ha péicha avei heta umi mitã'ikuérape oñemoñesũ oñe'ẽ hague rehe guaraníme. Oñesũ ñande rapichakuéra, mitãmimi, mitãrusu. Péva pe ñorairõ guasu rapykuere hína. Pévango pe ha'ekuéra omomýi va'ekue upe rire. Ha pépengo pe ivaivéva heta ñande rapicha oñemoñesũ jepe oñe'ẽ hague rehe guaraníme. Juky resa guasu. Oĩ avei oñesũva avati tupi kupi, tupi ku'i ári. Umi umi mba'e ko'ág̃a oĩ heta hesaráiva. Ndaha'eiete vyroreípe oiko va'ekue upéramo. Ha upévango pe jepémo ndaha'éingo ke che ha'éva peẽme ñande pochy jeýke hendivekuéra jaha ko'ág̃a ñandeháma ha ñamona chupekuéra yvýre, ndaha'éi pearã hína, ndaha'éi péa. Chénte aipota opyta pe ñane apytu'ũme ha jaikuaa porãke pe guarani ohasa asy hague pe ñorairõ guasu aja, pe Guerra de la Triple Alianza-pe. Pe mba'e vaive ojejapo va'ekue paraguayo-kuéra jejuka rire, pe guarani jejukase. Oĩ va'ekue upéva pe mba'e ha avave ndikatúi péa he'i nahániri pévango japu. Nahániri, ndapéichai kuri. Ha marã ja'éta ambue mba'e, og̃uahẽ pe Cháko ñorairõ upe rire. Ha pe Cháko ñorairõme jaipuru jey pe guarani. López ohecharamo haguéicha pe guarani, Estigarribia ojapo jey upéicha. Ha hi'ãnte pe peichahágui hesakã ñande, umi mitãmimi okakuaa jeýva pe ñorairõ guasu rire. Mba'épe oñe'ẽ chupe isy? Oñe'ẽ piko umi kuñakarai inglés-pe? Oñe'ẽpa ha'ekuéra ruso-pe? Oñe'ẽpa alemán-pe? Nahániri, oñe'ẽ guaraníme. Umi kuñakarai guasu hetaite imemby akue, umía ohekombo'e jey imembýpe guarani ñe'ẽme. Upévare pe guarani mbarete. Jepémo umi Triple Alianza-gua ojukase pe guarani, mitã heñói jeýva upe rire, oheñói jey guaraníme, okakuaa jey guaraníme ha ha'ekuéra omombarete jey pe guarani rekove ijurúpe. Ha upéa pe ñanemopeteĩ jeýva, ñanemo ñanemombarete jeýva ñande, ñanemoakãrapu'ã jeýva. Ha og̃uahẽvo pe Cháko ñorairõ, pépengo ha'e haguéicha peẽme Estigarribia osẽ jey he'i pe guaranígo pe ñanemba'éva, pe guaranígo mba'e tuicha ñande jaguerekóva peteĩ mboka hyapu hatãva hína. Ha peichahápe hetaiterei mba'e ojejapo kuri Cháko ñorairõ aja guaraníme. Umi apytépe oĩ umi ñe'ẽ ñemi ja'éva chupe claves, umíva rehegua ñande jaguereko hetaiterei. Ha pe oĩ peteĩ he'i he'íva heta ojeroky rire lo mitã, péina oho peteĩteĩma hikuái. Che ra'ykuéra péina oitypeijoáma óga renonde. Ha pe añambojerévo jajuhúta he'iseha, tuicha ñorairõ rire Boliviagua ojeity hapykuévoty. Péva pe he'iséva. Ág̃a Estigarribia umi ambohasa jave nde'íri tuicha ñorairõ rire Boliviagua ojeity hapykuévoty. Péicha nde'íri Estigarribia. Ha mba'éicha he'i, heta ojeroky rire lo mitã, péina oho peteĩteĩma hikuái. Che ra'ykuéra péina oitypeijoáma óga renonde. Péva ndaha'éi vyrorei, péva upe guarani ñandénte jaikuaáva. Heta sapy'ánte oĩ umi ambue tetãmegua oúva ñane retãme oñepyrũ he'i añe'ẽkuaáma, aikuaáma guarani ha umi ijapu. Ha umía ndoikói aja ñande jaikoháicha ko ñane retãme, ndoúi aja ko'ápe ko ñanendie, ndoikuaamo'ãi pe guarani ñande jaikuaáva. Ñandéko ko'ápe jaikuaa mano ikatuha ja'e ojehekýi, ñandereja, okali'u, hesa árima monéda, hevipéma, ndohechavéi ikupy, umía ñande jaikuaa. Pe oúva ambue tetãmegua sapy'ánte onohẽ peteĩ ñe'ẽryru, peteĩ diccionario ha pépe he'i mano, morir. Ha péante pe ha'e oikuaa. Ha ñandépe ombovy jaikuaa ambue ñe'ẽ he'ise avei mano. Ha péape ápe ojehu va'ekue avei. Ambue katu he'i he'i péicha, Che syva guasu, che sombrero'i ha haku hína kuarahy. Ha péicha ombohasa cigarrillo umíape ko mancháko ojoapytépe. Ha mba'e boliviano-kuéra ndoikuaái mba'e añápa he'ise péva. Ha ñambojerévo hesakã hag̃ua, péva he'ise kuri ñorairõ renda tuicha ojepyso. Paraguái ñorairõhára ndahetái, Boliviagua hatãngue ombokapu ore ári. Pévape he'íva hína ñemiháme, pévape he'iséva. Ha mba'éicha he'i guaraníme pe guarani ñemi ñemihápe jaipurúva? He'i che syva guasu, che sombrero'i, ha haku hína kuarahy. Péichante he'i ha'ekuéra. Ha péva mba'e he'ise, ñorairõ renda tuicha ojepyso. Paraguái ñorairõhára ndahetái, Boliviaygua hatãngue ombokapu ore ári. Pévape he'iséva. Ha bolivianokuéra ndoikuaái. Upéi oĩ avei ñe'ẽ pyahu upépe ojepuru va'ekue, mba'yruveve avión. Péva peteĩ oje'éva avei chupe guyra pepo atã. Ikatu oje'e chupe mba'yruveve ha oje'e avei chupe guyra pepo atã. Péva avión. Mba'yrumýi, vehículo, taha'e ha'éva. Muãmuã, mboka pohýipe, péva pe ametralladora-pe, péicha ombohéra hikuái. Oje'e ametralladora-pe kururu guasu. Avei guaraníme ojehero mburuvichakuérape, Akã guasu, péva José Félix Estigarribia, ha León Karẽ katu Coronel Rafael Franco. Ha umi apytépe tekotevẽ ñanemandu'a avei umi kuimba'e hetaitereíngo umi ñorairõhára apytépe guarani ñe'ẽ añónte oipurúva hikuái ojoapytépe, avei umi apytépe oĩ opurahéiva, ohaíva ñe'ẽpoty. Ha umi Chákope ohoakue oñorairõ umi apytépe oĩ pe tuichavéva, Emiliano R. Fernández. Ha'éngo hetaiterei ñe'ẽpoty ohaiva'ekue pe Cháko ñorairõ ñepyrũ mboyve, Cháko ñorairõ guasu aja ha Cháko ñorairõ rire. Oĩ hína Ahakuetévo, Despierta mi Angelina, En tu ventana, Guavira poty, La cautida, La última letra, umíango hembiapokue. Ág̃a umi apytépe ñande jaikuaa porã Rojas Silva rekávo, Trece Tujuti umía, ha'e hína pe Cháko ñorairõ guasu rehegua. Upéicharamo iporãnte ko árape ñanemandu'ami ajéva ko'ã mba'e guasuete rehe, ha'éva hína pe guarani puru ñorairõ guasu aja, 1864, 65, 1870 peve, ha mbo'ehára Carlos avei ohechaka haguéicha ñandéve pe Cháko ñorairõme rehegua, ha'e oñe'ẽve kuri upévare. Upéicharamo che avei ko'ápe amohu'ã ko che ñe'ẽ, pe amombe'úva peẽme hína pe ñorairõ guasu aja ojehu va'ekue, ñorairõ mboyve ha ñorairõ guasu rire. Ha mbykymi avei mba'eichaitépa ojepuru pe guarani pe Cháko ñorairõme. Aníkena ñanderesarái pe ñane ñe'ẽgui, aníkena ñamboyke, jaipurúkena, jaipuru memékena. Umi mitã'ikuéra jaguerekóva ñande rógape, jaipurúkena hendiekuéra. Jepémo mbyky mbyky ja'e chupekuéra eju, eguapy, jakaru, umi umi mba'e jajapóramo ñamombarete ñane ñe'ẽ. Péa che avei ha'ese peẽme ko guarani ñe'ẽ jasýpe ñamombarete hag̃ua pe ñane ñe'ẽ. Aguyjevetémante Asociación Cultural Mandu'arãme, ápe mbo'ehára katupyry María Antonia Rojas omoakãva hína ko aty, avei che angirũ mbo'ehára Carlos Ferreira-pe oĩ hague rehe ko pyhare ko ñomongetápe. Aguyjevetémante peẽme. Maitei aguyje mbo'ehára David, aguyje mbo'ehára Kalo, ha pe ajejapóta ñande gua'i rembiapo ko'ág̃a ajépa. ipahakuetévo jaikuaáta mávapa pe oñe'ẽ va'ekue ñandéve, ajépa péango ñepyrũhaitépe jajapo va'erã kuri ha oiko chehegui peteĩ pa'ũ'imi, pa'ã'imi avei ápe amoinge vai che kuã ha upépe ndaikuaái mba'épa ajapo kuri. Upéicharamo ñahendúkuri ñepyrũhaitépe ñande mbo'ehára Kalópe, ajépa. Mávapa mbo'ehára Kalo? Ha mbo'ehára Kalo ningo peteĩ tapicha katupyry nañepyrũmo'ãi che ha'e mba'émapa ha'e ojapo ha mba'épa ndojapói ipukuetereivéta péape he'ímava'ekuégui ha'e. Iporãnte jaikuaa ko'ag̃aitéramo. Mbo'ehára Kalo hína ha'eha guarani ñe'ẽ rerekuapavẽ ha umíva apytépe jey ha'e motenondehára. Ha mbo'ehára David Galeano oñe'ẽva'ekue ñandéve upeive ko'ag̃aite ombopahava'ekue iñe'ẽ, ha'e hína Ateneo de Lengua y Cultura Guarani moheñoihare ha ko'ag̃aitéramo imotenondehára. Pépe mbykymínte jahejáta pe hekovekuéra ỹramo ñambopukuetereíta kua ko mba'e. Che amog̃uahẽ peẽme aguyje, Asociación Cultural Mandu'arã rérape, oremoirũ haguére ko pyharépe, orembojeroviami haguére avei, roikuaami hag̃ua, roikuaavemi hag̃ua avei mba'eichaitépa ojeipuru ra'e guarani ñe'ẽ umi ñorairõ aja jaguereko va'ekue ñane retãme ymave ajépa. Ha pe ag̃aitéramo ahechakuaa hína ndaipóri porandu, upéva he'ise hína hesakãpaite pe peje va'ekue térã pe ambue mba'éva ajépa, jahejátante pe hesakãpaite haguépe ajépa. Néi, upéicharamo aguyje jey peẽme ha hi'ãnte akoieténte ikatu jey jajapo koichagua tembiapo, ajépa ñañomoirũmi jey, ajépa jajohecharamo, ñañomongeta jahecha mba'éichapa okakuaa ohóvo hína guarani ñe'ẽ ñane retãme. Ha mbo'ehára Kalo ipahakuete ohechápa nde emoñepyrũkuri ha ndaha'éi mbo'ehára David he'ipaitéva ndehegui umi nde ereseva'ekue. Heta reñe'ẽkuri nde. Ha mba'e jerurévo chupe ikatu hag̃uáicha che pysyrõ ha ombopa'ũ hag̃ua chéve ahí pe aravo ajépa ipyahumíva. Ha aguyje mbo'ehára Antonia Rojas ko Centro Cultural Mandu'arã ojapóva ha oñeha'ãva oipyso ajépa ñane retã javeve ãichagua ñomongeta reheguáva Pe he'iháicha mbo'ehára David ndaha'eñónte ko'ãngaguápe guarani ha ko'ág̃ante iñakãrakúva, no, guaraníngo ymaite ymaite guivéma oñeñepyrũ ojepuru ha vaicha ojepuruve ikatu hag̃uáicha ñambokakuaave ha avei ñañomongeta hag̃ua ñe'ẽ peteĩme ñandeháicha. Péicha ikatu jakakuaa oñondive. Aguyje upéicharamo mbo'ehára Rojas Antonia ha avei mbo'ehára David Galeano-pe ikatu haguére roñomoirũ ha roguenohẽ hag̃ua avei ko'ã mba'ekuaa umi orerendúva ororecháva ikatu hakuéra oipysove upe rire ág̃a ambue henda rupi. Oréma katu mbo'ehára Kalo romog̃uahẽ ndéve ore aguyje. Mbo'ehára David, ere ñe'ẽsevépa mbykymínte jepe embopaha hag̃ua. Aguyje mbo'ehára María Antonia ha avei opavave ñanderecháva ñanemoirũvape, aguyje avei mbo'ehára Kalópe ha hi'ã vokoiete jajujuhu jey ha ñañomongetave ñane ñe'ẽ guarani rehe. Tapehasa porãite ha maitei horyvéva peẽme. Néi, aguyje jey peẽme ha aguyje opaite tapicha ñande recha ha ñane rendu va'ekue ko árape. Japyta péicha ha ko'ieténte ág̃a jajapo jeýne peichagua tembiapo. Aguyje.